Facebook or mazé yá góli no farir. Ze fate hoódde ki hoóde, ARU re reform goró, ARU re reform goró. Añár hotá biccác no lage folla. Onora fúni soó. ARU re. ARU re sáte ARU re kiyólla reform goró? ARU hon ekkán cash to, hon ekkán tweet. Tío. Ekkuare beggún mata cúru ói zaibo azi. माफ करना, मैं Añáttu ekkán sual aiyé de yián óilde, ARU hoóde ki? Ki, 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 ki? Abar reform ARU hoóde ki? Arakan Rohingya Union yián to long form yián beggúne zani. Kintu yiánor fisé ki, yián hontú aiccé de, hondilla gorí aiccé de, hontará banaiyé de. Kintu kessú no zani, ARU hoóde Arakan Rohingya Union hone banaiyé, yiánor mani ki, yián hontú aiccé de, kessú no zani. Añáráttu yián zainto mone hoódde. ঠিক বলেছো। So guys, sinta no goijjó. Onorar bái yót asé, aijja video ibár mazé añí zeddúr fari eddúr ARU r babote tuáñre detail dibolla, buzáibolla kucíc goijjúm. Ehón tuáñttú añár hañsé ekkán sual aiyér, hoóde ARU hoóde ki? ARU hoóde reform goittó hoór. ARU r mani no zani añára hondilla gorí ARU re reform goijjúm. ARU mani ódode añí tuáñre hoiyúm, ARU mani óilde Arakan Rohingya Union. Eddúr hoiyúm de no, aró bout kessú hoiyúm. Foila cúruttún añáráttun ARU hoóde yián buzíto mone hoilé, foila cúruttún añáráttu ekkán jinís buza foribó. Yián óilde OIC. Hotá arekkán golai di no ya. Abar ARU ekkán asé, añára to OIC hoóde ki? Onora bout zone zanté tákibo, añára bout zone no zane dibálla video ibá bana zadde hás gorí. OIC hoilé Organization of Islamic Cooperation. Duniyar mazé de asé country asé de 195án. Country hoilé dec eriya. Duniyar mazé dec asé de 195án dec asé. Ér bútore abar musúlman dec asé de hoówan 57án musúlman dec. Ze decgínor mazé niki beca beci musúlman ókkol bocaboc goré. E 195án decór bútottún 57án musúlman dec ókkol ettefak óibolla ítara eggúa de asé guruf bainné. Musúlman dec óile to buzzó, zendilla niki Bangladec asé, Ijip asé, endilla Morokko asé, Pakistan asé. Bout duniyar mazé zedún niki ki ókkol asé, Islamik musúlman dec ókkol asé, musúlman dec ókkol beggún ettefak óibolla ítara eggúa de asé ki bainné, eggúa guruf bainné. Guruf ibár nam diyé de OIC, Organization of Islamic Cooperation. Ibá kiyólla bainné de hoilé ódode direct hoiyí fán, hon decór mazé musúlman ókkolor zulum gorér, musúlman ókkol honnánto komzurot asé, musúlman ókkolore hondilla gorí sóoli faribó. E yiánor babote báfibolla, musúlman ókkololla faida óibolla. Ibá de asé e OIC hoóde ibáre de asé bainné. Hotá yá diyan di fúni óiya. En óile edde háttun báfito sailé, añára ziín niki Ruáingga ókkol así, Ruáingga ókkol iín de asé bec bák. Mani beggún hoitó sailé añára de asé beggún musúlman. Musúlman ziín, Ruáingga ziín asé ítara. Ruáingga ítarare de asé eéngorí zulum gorér, eéngorí marer. En óile ek dóronor añára Ruáingga ókkol zetór mazé musúlman, OIC hoóde ibá bainné de musúlman ókkolore protect goríbolla, musúlman ókkolore sóolibolla. Zetór mazé niki añárare Ruáingga ókkolore marer, e to OIC, zetará niki musúlman dec ókkol asé, guruf ókkol asé, ítara báfer de. Hoóde musúlman iínoré eéngorí basaiyúm. Endilla hoiyóre ítara beggúne mitingot boiyóre eggúa de ki banai diyé, ekkán guruf banai diyé. E guruf ibár nam óilde ARU. Tar mani ARU hoóde 57án musúlman dec ókkol mili zuliyóre Ruáingga ókkolore sóolibolla, Ruáingga ókkolore zalat den dinore iínottún uddár goríbolla ekkán guruf banai diyé de, e ibár nam óilde ARU. OIC ye banai diyé de ARU. Ruáingga ókkolor ekkán sáya óibolla. ARU hoóde ibáre keéngorí diyé de, banai diya giyé de. Wikipediar research motafek, the ARU works to protect the rights of Rohingya Muslim in Myanmar. Zeéne niki ARU hasól de, zeéne niki Bormar mazé Ruáingga musúlman ókkolore zulum gorér, ítarare sóola, ítarare sóolibolla buli óre de asé ARU re ki diyé de. Acá gorí one tuñí yala ARU hoóde ki yían buijjó. Toi yá abar arekkán hotá de hashtag reform ARU bóle. Mani ARU re bóle tuáñra ki goró, reform goró, abbar bano. ARU to accíl, ARU horá hañzi giyói ká. ARU re abbar kiyólla bana forer? Yían kiyólla yían hoilé, e zibá niki ARU hoiyóre, Ruáingga ókkolore sóolibolla. Eggúa ham ekkán hamor mazé eggúa de leader táa foriya, mani hono ki hóbor ór, ki hóbor noór, yían zanai dibolla, maincóre lead goríbolla eggúa ki lage, manúic lage. En óile ARU ibáre sóolibolla ibár Congress zibá niki chairman asé, chairman ibá óilde Daktor Wakaruddin. ARU re mani saá siti goittó de eriya. Yó eggúa de asé ARU chairman boniyóre, yó eggúa de asé mori giyói. Mori giyói mottor ehón ARU zimma ennan, honó zonoré ki goré diya forer, gosái diya forer. ARU zibá niki chairman asé, Dhaktor Wakaruddin íba zettór mazé mori giyói, ehón de asé añárar Ruáingga ókkolottún honíkkattú fusár noloó. Mani ki, ehón mori giyói hísafe honnúa uçíbo, lidar honnúa nuuçíbo, honne ki goríbo, yían tiyan kessú fusár noloó. Eddurór mazé zibá niki Dhaktor Wakaruddin sáfor bái, zibá niki Rezauddin hoiyóre bái asé, báiyoré ki gorí félaiyé? Hammán de asé gosái di félaiyé. Dhaktor Wakaruddin sáfor zagar mazé Kongres chairman ehón haré banai diyé, Rezauddinore banai diyé. Étolla buli MSISC e hotágan hoiyé diyé. Ehónor thaimot beggínottún aró añárar koumottú ki zoruri óiye de hánán añára beggíne zani. Kintu añárar hodún búl faisala ónor zoriya añára nakamiyab ói giyói. Yárfore e hotá no uththí de kiyólla buli hoilé, edinna Bormar mazé de asé bout Ruáingga musolman ókkolore de asé marer, haçer, bout kessú gorer uá. Toi ARU zaito buli mani Ruáinggare zulum gorer de nan, endilla duniyar OIC r hañsé zai faitto, Ruáinggare zulum gorer de inor bisar sai faitto. Itará de asé ARU nizam mari táikke hoiyóre, ARU honó ekkán ham no gorer de endilla dahá zar hoiyóre de asé, yián de asé lot fai giyé. Añárar zibá niki MSISC asé, yó goi de asé ki banaiye, ekkán video banaiye, video banaiye hísafe ekkuare agagura ói giyói. Ar de asé ziyán niki video banaiye, yián de asé añí nize buzír, yián de asé beca beci zoruri. Haron añára Ruáingga musolman ókkololla buli honó ekkán zulum gorer, en óile yián abas tulongan añáralla hondilla zoruri de yián to onora buijjó. Hás gorí honnán gom óibo, honnán hóraf óibo, yián onora buziban. Añí yáttu aró hondilla goillé gom óibo, añí onorare yián hoitó no sair, kiyólla buli hoilé añí de asé inor mazé aijjó beci gura, añí aijjó eddur ikká zaito no sair. Just onorare ARU hoóde ki íba hontú aiccé, yián gán just ekkán information gán zanai dito saiyí. Acá gorí tuñí buzí faijjó. Ar zodi ki tuñí guñça OIC r babote zodi ki guñça ekkán video soór goilé, tuáñttu ze honó dóronor video zodi, ze honó ekkán information zodi zanito mone hoó de gele, comment box kúla asé, hoi zaiba, hámaká video tuáñre yián di zaiyum. Assalamu alaikum.